All right, we are about to begin the press conference. As soon as we get in our seats here, for the men's 20-kilometer race walk, a close race separating gold and bronze by only 11 seconds. Bronze medalist with a time of 1:19.18 from Sweden, Perseus Karlström. Silver medalist with a time of 1:19.14 from Japan, Koki Ikeda. And the gold medalist in the men's 20-kilometer race walk with the season's best time of 1:19.07, Toshikazu Yamanishi. We will now open the floor for questions. If you do have a question, I ask that you raise your hand and we'll bring a mic to you to speak into. Questions for the medalist? Yes, sir. It's going to bring you. 共同通信の山本と言います。よろしくお願いします。おめでとうございます。山西選手にお聞きしたいんですけれども、大会世界選手権で2連覇されるのは日本の選手では初めてという快挙なんですけれども、そのあたり受け止めとかっていかがでしょうか。そうですね。素直に嬉しく思います。はい。なんでしょう。連覇というその言葉にすごくこだわりがあったわけではないですけれども、でもそこにチャレンジできるのは唯一僕だけだったと思いますし、それが今回かなって良かったかなと思います。A question was Yamanishi repeating the World Championships was the first Japanese athlete to do so. And that was the question, and Toshikazu says that he wasn't really thinking much about repeat or anything, but of course he was the only guy to be able to challenge it. So, but I'm really happy to win this championship. Other questions? スポーツウォッチの細野です。まず、山西選手に1点お伺いします。最初がドーハで最初に優勝した時のゴールシーンと、今日のゴールシーンだと今日の方が喜びの出し方が激しかったように思うんですけど、ちょっとその辺の心境の違いを教えてもらえますか。その時の感情あるがままがあれだと思うので、はい、特に理由があってどうこうっていうよりかは、ドーハの時もあれが素だったし、今回もあれが素だったかなと思います。そうですね。あんまりそういうなんでしょう。感情の問題なんであれですけどね。特に後からね意味付け理由付けはいくらでもできますけど。はい、その時はその時の感情で動いていると思うので、はい、そうですね。The question was compared to the finish in Doha, today's finish, Toshikazu seemed more emotional. What do you have to say about that? And Toshikazu says that there's, wasn't really thinking much about the difference between my emotions, just showed how I felt when I finished when I crossed that finish line. もう一問、池田選手にお伺いをします。銀メダル、東京五輪に続いて同じ色ということになりましたけれども、この意味合いの差というんですかね、今回の銀と東京の銀というのは、レース内容も含めていかがだったでしょうか。はい、東京の銀メダルっていうのはやっぱメダルを獲得を一つ目標にしていたので、嬉しいって気持ちが大きかったです。でもしかし今回の銀メダルは嬉しい反面悔しい、思いも、ありました。それはやっぱり山西選手のレーススタイルで完敗したなと、そこを認めざるを得ないレース内容だったなと思うところがあったから、はい、そういう悔しさが出たのかなと思います。しかし今回銀メダルで悔しいと思えたところが私自身成長できたところなのかなとは思うので、今後の糧にしていきたいなと思います。Okay, the question was Koki silvered in Tokyo, and this time in Eugene silver again. And the question was, can you compare the two
silver medals. And Koki responded that at Tokyo, of course, his goal was to medal in the Olympic Games last year, and he medaled, so he was very happy. This year, so he silvered. He was happy, but he said he wanted to do more. But he did lose to Toshikazu, so hopefully he'll be able to make a comeback. Any other questions? Javier? I have a question for Perseus. Congratulations. Obviously, under these conditions a very fast race, and battling till the very end for the medal. What does that mean? I know you're really exhausted at the finish, but how you really were, fought, and really at one point you thought that you still had an opportunity to be on the podium. Yeah, thank you. I thought I was losing the race at maybe 13, 14 kilometers, and then my coach got my head back in the game, and I managed to work my way up to the lead pack again. And then obviously the other guys were the Japanese and the Kenyan guy was so strong, and then I thought I was gonna end up fourth, but then I just saw like a tiny weakness in the Kenyan, and he was losing like 1 meter, and that was enough to give me enough energy to actually like push and believe that I could take the bronze. I didn't think that I would have that tough of a fight with the Kenyan guy, but yeah, it was an amazing race. I'm super happy. Any other questions for the medalist? 日刊スポーツの佐藤です。山西選手に質問をお願いします。東京オリンピック終わってから大会前にフォームの微調整だったりいろんなことに取り組んできたっていうお話でしたけど、この1年間でですね、この心技体の中ではどこが一番成長したのかっていうのをお聞きしたいです。ありがとうございます。特にここがっていうのは難しいですね。どこも全部やってきたつもりはあるんですけど、メンタルに関しても新たに取り入れてトレーニングしている部分もありますし、体力的な部分に関しても冬季練習のアプローチというのは少し変えてきました。技術に関しても、去年の東京から比べると、少し一段階上がっているかなというふうに感じています。Okay, the question was after Tokyo, Toshikazu worked on tweaking his form, adjusting, and what part of his game do you think has improved in the past year? Was it mental or technique-wise or physical-wise? For the ごめんなさい。心技体のところもう一度いいですか？ごめんなさい。そうですね。メンタリティに関してもトレーニングを積んできましたし、体力面に関しては、この冬のトレーニングのアプローチを少し変えてみました。試験的にというか、大した差じゃないですけど、技術的にも、東京終わってから少し動きのシステムを変えていて、それは少し、今のところいい感触かなと思っています。Okay, he's worked on 3 aspects. Mentally, he's worked on his mental training and his physical fitness. He's changed his approach and his technique. He has made the adjustments, and that's where he is. He came to where he is today. すみません、もう一問いいですか。アスリート委員会にも大会前に立候補されてっていうところですけど、競技外でもそういうところに挑戦するのってやっぱり珍しいといいますか、印象的な挑戦だと思うんですけど、将来的なアスリート像みたいなものっていうのはどういうふうに掲げてますか？はい、ありがとうございます。なんでしょうね。日本選手がそういうところに入っていくことがそもそもこれまであんまなかったので、そのあたりが、なんでしょう。変な言い方ですけど、役割なのかなというふうに感じたというのが一つです。で、目指すアスリート像から逆算してそういうことをしたというよりかは、
とりあえずやってみるかという感じですね。その先に何か道が開けるかもしれないし、そうじゃないかもしれないし、でもなんとなく今までそういう自分の作ってきた自分の幅にとらわれていた部分もあったと思うので、そこをちょっと自分からはみ出してみるのもいいのかなと思ったのが一つです。Okay, the question was he's currently running for the Athletes Commission, and the question, he felt that it was very unique and impressive challenge, and what is Toshikazu's vision of an athlete? And Toshikazu answers that in the past, there weren't many Japanese athletes that has tried on this type of international stage, and Toshikazu felt that he can contribute and try to he can fulfill this role. He can give his opinion to everybody around the world, and he thought that let's give it a try. He thought he could he can contribute to the commission, and before he felt that he was too inside the box and he wanted to think outside the box. すみません、スポーツ日本の西海と言います。山西選手に伺います。さっきの囲みの時に東京五輪が終わって新しいフェーズに入ったというお話されたと思うんですけど、具体的になんかどういうところがなんか変わったのかとか、見える景色が変わったのかとか、その辺を教えてください。そうですね。厳密に言うとやっぱドーハで勝ってから少し変わってきてるんだろうなと思っていて、やっぱりある程度マークされてくるとか、レースの立ち回りが少し今まで通りじゃなかなか厳しいんだろうなと思っていたので、それがもろに出てしまったのが東京オリンピックだと思いますし、そういう意味ではどうレースを自分で作っていくのか、コントロールしていくのか、そこを今までは割とパッシブだったんですけど、そこをもう少しアクティブに組み立てていけるようなことができるといいなと思い始めたのが最初ですかね。それが今回のレースでは少し出たかなと思います。Okay, after the question was after the Tokyo Olympic Games, Toshikazu in the mix zone mentioned that it is a new phase and what has changed. And his Toshikazu's answer was that I think surroundings around him has changed since the Doha win. It was a gradual change, and gradually he became a contender, and he became the man to be watch out for a target by everybody else. And I think Tokyo was in that situation, but now he has to be able to overcome those other rivals, and now he's doing his race instead of being passive, being more active. Last question? もう一度すみません。日本のお二人にお聞きしたいです。今回金銀ワンツーフィニッシュということで、また競歩での日本の強さを示すことができたのかなと思う。そのあたりに対してどう感じられてますか？そうですね。まずはちょっとほっとしている部分もあります。東京で本当は金を取りたかったんですけど、ちょっと叶わなかった部分もあるので、そういう意味では今回、この初日に世界陸上初日に、日本選手団にいい風を吹かせられたかなというふうな、そんな思いでいます。本当に日頃からですね、サポートであるとか技術的な指導をしてくださる日本チームの方々の努力の賜物だと思いますし、そこに対しては本当に感謝の念でいっぱいです。はい。
今回、山西選手が、金メダル獲得して、私が銀メダルっていう形で日本チームとしては、狙っていたメダル、また重賞選手も8位入賞と、3人入賞という形で、日本チームの中でも男子競歩は、メダルターゲット種目として、期待していただいている種目でもあるので、そういった意味ではそういった期待に応えることができたのかなと、少しでも貢献することができたのかなと思いますし、山西選手もおっしゃっていた通り、本日初日ということで、日本チームにいい勢いをつけられたんじゃないかなと思います。やっぱり今私たちがこうやって世界のトップレベルで戦えているのは、今の指導者の方々が土台を作り上げてくださったからこそのものだと思うので、そういった方々に感謝したいなと思います。Okay, the question was for Toshikazu and Koki on the comments on the 1-2 finish and the strength of Japanese race walking. Toshikazu answered that he was very relieved. In Tokyo, he wanted to win the gold medal, but this time, last year he could not, but this time he could. He did, and I think this 1-2 finish provided a good momentum for Team Japan, and he's very grateful for the staff, coaching staff, support staff from Japan. Very thankful. And Koki mentioned that with Toshikazu and Koki, they achieved 1-2 finish, and Jusho also placed 8th and scored. So I think this men's race walking is a medal target event for Japan, with high expectations, and we're able to meet that high expectations. And I think that this is the first day, so I think it puts a momentum to the entire Team Japan, and really relieved and happy. And also, I want to say thank you to the coaches, and I think the coaches have built the foundation of Japanese race walking, and we're able to receive that legacy and carry on. So hopefully we can continue this momentum, and very thankful. I want to thank the medalist, and congratulations, the medalist for the 20-kilometer race walk.